Muy buenas tardes, hermanos. Dios nos permite un día más, ¿no? Para poder escuchar la palabra en esta tarde tan hermosa, la cual nos ha dado, ¿no? También un día así muy hermoso. Por eso, constantemente reconocer a Dios es muy importante para nuestras vidas, en nuestros corazones, y de esa manera avanzar confiados en que Jesucristo nos salvó de nuestros pecados. Vamos a alabar al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 98. Himno 98, hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Manuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. La gloria de su sin poder me gozo en el ensalzar, me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. El gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Sí, hay una fuente sin igual, es la alabanza 98, ¿no? Hay una fuente sin igual de la sangre de Manuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. Hemos sido lavados con la sangre de Jesucristo. Nuestro corazón es más blanco que la nieve, solamente por Jesucristo, porque Él ofreció su vida por nosotros, nos ha dado la salvación, nos ha dado su amor, nos ha dado su vida misma para que nosotros podamos ser salvos y podamos presentarnos ante Dios. con ese corazón limpio y puro. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 474. Himno 474. Herido, he decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo, he decidido seguir a Cristo, he decidido seguir a Cristo, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado, el Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. En nuestro corazón existen dos peleas, dos luchas, ¿no? Una es del viejo hombre y otra es la guía de Jesucristo. Muy importante, ¿no? Recordar siempre. ¿Cuál guía podemos seguir? Nuestro viejo hombre siempre nos guía hacia nuestros deseos, a nuestras costumbres, hacia la carne. Al final, ¿cuál es su fin? Solamente la perdición, el alejarnos de su palabra y al final la destrucción de nuestro ser. Pero siguiendo la voz de Jesucristo, siguiendo la voz de su guía misma, aunque a veces parece difícil, ¿no? Pero en realidad, si uno tiene el corazón dispuesto, es muy fácil. Por eso podemos avanzar solamente por Jesucristo, ¿no? Por eso esa alabanza dice, ¿no? He decidido seguir a Cristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503. Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues morarán ya con él los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí yo gozaré de toda la felicidad y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Cuando tenemos a Jesucristo en nuestras vidas, cualquier situación o dificultad o tribulación que venga a nuestro ser, no hay, ¿no? Porque Él calma la tormenta, Él calma la situación, la dificultad. Él nos permite ver con sus ojos y donde hay problema, Él ve como esperanza, una forma nueva para poder afrontar con mucha felicidad. Así venga cualquier situación, es una forma de poder entrenar el corazón y guiarnos hacia su amor eterno, hacia su felicidad. Siempre es muy necesario reconocer, Jesucristo es el que está trabajando, Jesucristo es el que me está preparando para un tiempo nuevo. Y en cada momento podemos recibir así la palabra, avanzando solamente, creyendo en Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Una alabanza, ¿no?, que da mucha esperanza en nuestro corazón. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y la puerta se abrirá. Este versículo realmente se cumple, ¿no? Es una gran promesa la cual Dios nos permite. También así a donde vayamos, siempre las puertas se abren, no por la fuerza de hombre, sino por la voluntad de Dios. Vamos a las cárceles, vamos a los colegios, universidades. Dios así permite. También este tiempo, ¿no? Igual nos permite Radio Jerusalén, también podemos compartir el Evangelio mediante Facebook, mediante YouTube. Realmente todas las puertas están abiertas y es un tiempo muy hermoso para poder reconocer a Dios y así también compartir con aquellos que necesitan esta palabra, de que necesitan la palabra de la esperanza, que necesitan a Jesús en sus vidas. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409. Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no lleva todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor, y Jesús refugio eterno, dile a todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo a oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Solo podemos confiar en Jesucristo, porque Él llevó nuestras cargas. Dios puso en Él, ¿no?, nuestros pecados, nuestras enfermedades, toda situación que nos aqueja, puso en Él, y Él lo llevó a la cruz y solucionó de esa manera el problema de nuestros pecados, las enfermedades, toda situación la cual nos arrastra a una vida de mucha desdicha, pero solo por Jesucristo podemos hallar la felicidad y la paz eterna. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477, paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad del autor de la paz he de ver, y en aquel himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda al seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Hermanos, buenas noches. ¿Cómo están? Muy bien. No, creo que Dios cada momento, ¿no?, nos da la gracia para que nosotros también podamos escuchar la palabra y sobre todo recibir el corazón de Dios, ¿no? Por eso hoy también Dios nos permite, ¿no?, para que podamos escuchar la palabra por medio de Pastor Andrés, quien es el pastor de Bolivia. Entonces, esta hora, para comenzar el culto de esta noche, vamos a invitar al hermano Willer Ríos para que pueda orar para el culto de esta noche. Sí. Oremos, hermanos. Señor Padre, gracias le damos, Señor, en esta noche. Le agradecemos, Señor, por su misericordia. Nosotros podemos estar aquí, Señor. Necesitamos, Señor, de su alimento espiritual, Señor. Por favor, Padre, usted mismo, Señor, transmita su corazón hacia nosotros, Señor, mediante su siervo. Usted mismo, Señor, está trabajando, Señor, en todo lugar. Señor, permita también que los hermanos puedan llegar, Padre, aquí a la iglesia, Señor. Señor, en esta noche queremos pedirle de su gracia, Señor. Por favor, Padre, usted derrame su misericordia con cada uno de nosotros, Señor. Señor, en esta noche también le pedimos, Señor, que todos mis hermanos, mis hermanas, Señor, puedan llegar aquí a la iglesia, Señor. Queremos alabarle juntos, Señor. Queremos también, Señor, glorificar su nombre juntos, Padre. Queremos escuchar su palabra juntos, Padre. Por favor, apresure sus pasos a todos los hermanos, Señor, para que podamos escuchar su palabra. Estoy muy agradecido, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor. Usted, mediante él, Señor, nosotros podemos alimentarnos desde la palabra, Señor. Señor, por favor, usted mismo también hablará mediante su boca del pastor, Señor. Estamos muy agradecidos por permitirnos llegar aquí a la iglesia, Señor, por darnos esta misericordia tan grande, Señor. Estamos agradecidos, Señor, porque cada día usted también está trabajando en cada uno de nosotros, Señor. Así, Señor, queremos agradecerle, Padre, esta hora y permita también, Señor, que los invitados, Señor, que lleguen, puedan, Señor, entrar la palabra para que puedan recibir la salvación también, Señor. Gracias, Señor, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Es tiempo de testimonio, ¿no? Cuando recibí la salvación, siempre me sentaba en primer lugar. Hasta ahora, ¿no? Porque me veo que la palabra, alguien está cerca, más rápido llega, así pensaba. Aquí está muy bien, aquí también puede llenar los asientos primero, ¿no? Fácilmente palabra va a escuchar. Sobre todo va a hacer el favor de que otro hermano, después de todo, entra en todo un poco complicado es. Sí, hermanos, entonces a esta hora vamos a invitar los hermanos, las hermanas que van a testificar. Vamos a invitar a la hermana Carmen Paredes, quien va a testificar sobre la salvación, cómo recibió la salvación, ¿no? Entonces, cada momento nosotros también, escuchando testimonio, también podemos acordarnos, ¿no?, de cómo recibió la salvación. Sí, hermana, por favor, pase adelante. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanas. Sí, después de mucho tiempo, Dios me permite, ¿no?, el testimonio. Ay, es un poco, estoy un poco nerviosa. Al principio yo no sabía qué decir, ¿no? Pero haciendo recuerdo cómo yo recibí la salvación, también, ¿no? Hay mucha alegría en mi corazón. Si bien hace tiempo Dios me dio la gracia, ¿no?, por medio de mi hermana, conocer también la misión, ¿no?, conocer el amor de Jesucristo en mi corazón. Durante muchos años también siempre pelea, hubo pelea, ¿no?, en mi corazón para de verdad poder entrar al 100% la palabra santa, pura. Ha tenido que ser desechado mi verdadero ser, ¿no? Ha tenido que sufrir quebranto, a veces simples, a veces muy, muy fuertes, ¿no? Esto Con relación a las partidas que he tenido, ¿no? Mi familia, pero ese tiempo recordando, yo decía, no, de Dios, Dios, ¿de dónde me ha sacado? ¿Por qué tengo tantos reclamos así? Dios me ha permitido la salvación, me ha permitido entender que la sangre de Jesucristo está dentro mío, que por medio de esa sangre también Jesucristo guarda de mí, cuida de mí, de mi familia, así. De pronto, toda esta semana pasaba muchas cosas, ¿no? En mi familia, alrededor de mi familia, alrededor de muchas cosas. Y como surgía reclamo, primeramente surgía reclamo. Decía, ¿por qué Dios se ha olvidado de mí? ¿Por qué Dios me ha permitido esto? Así, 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 ¿no? Conversando con la hermana con la cual trabajo, yo le decía, no, ah, sí, esto pasó así, así, así. Como yo sentía que, ah, ¿qué me va a decir así? Sigue trabajando y punto, así, ¿no? Pero de verdad yo hallo mucha gracia, ¿no? Porque ella me decía, las situaciones con Cristo son mejores llevarlas así. Las situaciones sin Cristo de nada sirven, te van a hacer caer, así me dijo, ¿no? Esa palabra como fuertemente trabajaba, ¿no? Mi corazón. Otra vez levantaba mi corazón, ¿no? Porque estaba muy caída. Quería tomar decisiones muy feas, ¿no? Pero otra vez Dios me guardó, ¿no? Otra vez Dios me hizo entender, ah, Carmen sin Dios no es nada así. Carmen sin Dios de verdad se cae, de verdad se desmorona, no sirve así. Ah, así, ¿no? Y escuchando también, ¿no? Las horas piadosas, escuchando muchas prédicas así. De toda forma, Dios me hacía recordar, Carmen, ¿de dónde ha salido? ¿De dónde? ¿Cómo era antes Carmen así? ¿Por qué no se acuerda? ¿De dónde Jesucristo ha salvado a Carmen? ¿Por qué no reconoce Carmen a Dios así? Una palabra que Pastor Samuel de Perú decía, ¿no? Dios dio lo bueno, también Dios permitió la situación así. Juntamente con Cristo, más fácil es llevarla otra vez, ¿no? Pero el corazón es tan necio que no puede agarrar esa palabra fácil así. Y nuevamente, ¿no? Escuchando otra prédica, también decía, ¿no? Ah, Jesucristo ha llevado en la cruz todos tus pecados. ¿Por qué tú no entiendes eso? ¿Por qué tú te has alejado de tu primer amor así, no? Ah, otra vez mi corazón se caía. Ah, otra vez, Señor. Otra vez quieres hacerme entender, Dios, ayúdeme así. Llegaba, ¿no? Los días, día tras día llegaba. Y como Dios también, ¿no? Como ustedes saben, me permite ser maestra de niños. Y aún yo me río, ¿no? Porque somos dos maestras. Pero estas dos maestras, Dios también ha levantado. Estas dos maestras, Dios también le ha dado el corazón para seguir con los niños. Y ese corazón no es mío, ¿no? Yo aprendí a reconocer, ah, ese corazón no es de Carmen, es de Dios. Dios le da el corazón, Dios también le permite trabajar, avanzar así. Y como por el coro de niños, también Dios me daba mucha alegría, ¿no? Porque los niños cantan, aún no tienen voz, no tienen afinación, pero ellos cantan con el corazón, ¿no? Y agradezco, ¿no?, a Dios porque me permite ver la obra de Él, ¿no? Yo no soy nada sin Dios. Un tiempo, ¿no?, los siervos me decían, Carmen siempre quiere vivir livianamente, quiere vivir feliz así, sin situación. Pero Dios siempre la pone en situación, porque así debe aprender a pensar. Dios quiere que lleve la situación con Jesucristo así en su corazón. Más fácil va a llevarla así. Ah, Señor, gracias. Dice otra vez, ¿no? Gracias, Señor, porque me haces reconocer. Cuando estoy así, me haces reconocer que tú tienes que trabajar en mi vida así. Por eso estoy muy agradecida, ¿no? A un principio el coro de los niños, yo decía, va a presentar solamente una vez y con eso yo voy a hacer la invitación a los papás para que se animen, ¿no? A ser maestro de niños así. Pero como las mamás, ¿no? Viendo a sus niños se agradan y quieren otra vez así, otra vez los niños van a presentar así, ¿no? Y a pensar uno más, ¿no? Algo más para los niños así. Pero pensando algo más para los niños, también Dios mismo me da la oportunidad de alejar mi corazón y mi pensamiento de la situación así. Entonces me hace pensar más, ¿no? Tengo que pensar para los niños. Ah, ya llega la semana rápido, ¿no? Tengo que hacer esto, ver esto, ver así, coordinando con la maestra, ¿no? Recientemente me decían, y yo le decía, somos dos maestras, pero esas dos maestras tienen que ser fuertes. Esas dos maestras representan como 20 maestros así. Y amén, así, ¿no? Va a haber maestros este tiempo, va a haber. Si en mi corazón hay maestros, Dios va a dar también esos maestros, está preparando, ¿no? Esos corazones, también yo les invito, ¿no? A cada uno de ustedes, experimente el corazón del niño. Un niño es muy valioso para Dios. Por medio de un niño, Dios también puede trabajar en la familia, en su familia. Yo lo he visto, lo he experimentado y Dios me ha hecho ver, ¿no? Me ha hecho dar la gloria a Él, ¿no? No a mí, sino a Él. Eso solo quería testificar el día de hoy. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Nuevamente vamos a escuchar otro testimonio. La hermana Natalie Ancalle va a testificar sobre la vida de creencia, cómo está llevando, ¿no? Vamos a escuchar el testimonio de la hermana Natalie. Sí, pase, por favor. Gracias. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, pastor. Bueno, este tiempo no puedo ver cómo realmente Dios ha estado trabajando mucho conmigo, ¿no? Puedo ver cómo realmente estando yo en la iglesia puedo guardar mucho mi corazón, ¿no? Realmente yo como que hace rato quería testificar, ¿no? Cómo Dios trabaja conmigo, cómo está trabajando con mi familia, ¿no? Pero como que nunca había la oportunidad, era como que había un evento, había algo y siempre como que lo posponía, ¿no? Quisiera leer un versículo que es Génesis 28:15. El versículo dice: He aquí yo estoy contigo y te guardaré por donde quiera que fueres y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho. A inicios de este año yo podía ver cómo Dios trabajaba conmigo porque yo estaba postulando, ¿no?, para la universidad, ¿no?, para la carrera de ingeniería. A pesar de que como que nunca yo había planeado estudiar eso, ese tiempo había ese prefa y por impulso, por emoción, no sé por qué, no había una razón así concreta, yo entraba al prefacultativo. Mi mamá como que me decía, segura que quieres hacer esto, es algo a lo que te vas a dedicar toda tu vida, ¿no? No es algo fácil, no es una decisión así que puedes tomar a lo fácil. Entonces, como que yo bien segura decía, sí, quiero. Pero estando ahí en el prefacultativo, dando exámenes, todo, yo podía ver cómo realmente yo confiaba mucho en mí, confiaba mucho en que yo podía, ¿no? Yo en el primer parcial de mate me aplazaba así y veía realmente cómo es tan difícil, ¿no? También como que esos días como que yo me ponía muy triste, me ponía a llorar, ¿no? Pero escuchando tal vez lo que es la prédica, cómo con otros jóvenes avanzaba lo que es Dios, entonces yo podía como que continuar. Conforme avanzaba en lo que es el prefacultativo, Yo podía experimentar mucho lo que era la palabra, ¿no? Y también como que iba mejorando mis notas, como que ya no podía confiar solo en mí, sino se empezaba a confiar en lo que era, cómo Dios trabajaba, ¿no? Cómo Él podía, y no era mi esfuerzo, sino era Él. Pero justo casi en el último examen de química, yo como que me volví a aplazar. Necesitaba una nota mínima, pero yo me volví a aplazar. Entonces ahí era como que yo me sentía totalmente perdida, ¿no? Porque decía, no, no voy a entrar. A pesar de que estaba ya a un paso de entrar, no me alcanzaba la nota, ¿no? Pero calculando todo, mi promedio estaba aprobado, pero sí o sí tenías que aprobar las 3 materias, ¿no? Entonces ese día yo podía llorar bastante, porque me enteraba justo aquí en la iglesia, porque el día que yo daba el examen era un domingo en la mañana, y en la tarde teníamos ensayo de secundaria, ¿no? Yo estaba acá en la iglesia justo, y veía mis notas. Entonces me ponía a llorar acá en medio del ensayo, como que, ay, no he podido. Y también llamaba a mi mamá, ¿no? Como que esos días para el examen, ella me ayudaba bastante a estudiar. Entonces, como ya estábamos a un solo paso, realmente para las dos era un quebrantamiento total, porque solo faltaba una mínima nota para que yo pueda aprobar. Pero ese día, justo estaba mi tío Freddy, que era maestro de danza. Entonces me decía, tené comunión con pastor. Yo teniendo comunión con pastor podía como que tener más esperanza, ¿no? Porque pastor me decía, tú solo espera en Dios. Si apruebas es porque Dios va a permitir, y si no es porque algo mejor te tiene preparado, ¿no? Entonces pasaban los días, todo. Había una posibilidad que era la compensación de nota, de materia. Por medio de otras notas, compensar la nota que te faltaba, ¿no? Entonces, esperando resultados, todo me salía el promedio de aprobación, ¿no? Pero no estaba la carrera como que la que yo quería. Entonces ese día me decían que tenía que volver a elegir una de esas opciones. Y volviendo a tener comunión con pastor, pastor me decía, a pesar de que tú elijas cualquier carrera con un propósito de, ya sea un propósito del mundo, realmente tú no vas a ser feliz. Tú buscas solo un propósito que sea para la iglesia, ¿no? Este tiempo podía ver cómo Dios permite muchas cosas conmigo, porque yo la carrera que nunca había planeado estudiar, yo estaba estudiando, nunca había estado en mi mente, pero justo Dios permitía como que un camino para que yo pudiera avanzar, ¿no? Y como hoy me animaba a testificar, yo decía qué versículo podía tocar, qué versículo podía tal vez leer, y recordaba este versículo, ¿no? Que una vez compartió el evangelista, creo, en un ensayo. Era este versículo que decía, he aquí yo estoy contigo y te guardaré por donde quiera que fueres y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho, ¿no? A pesar de que yo a veces como que siempre meto mi esfuerzo, siempre como que pongo lo que mi sabiduría, mi conocimiento, puedo ver cómo Dios trabaja, ¿no? Como conmigo. Me quebranta, pero de esa manera yo también puedo ver cómo Él también, a través de su evangelio, puede guiarme, ¿no? Este tiempo estaba yo muy agradecida también con la iglesia, porque a través de danza, yo, a pesar de que tengo dificultad en lo que es la carrera, a pesar de que tengo que dar exámenes, a veces llego muy cansada al ensayo, escuchando la palabra, ¿no?, que comparten en el ensayo, yo podía recordar, ah, Dios está trabajando conmigo, Dios va a trabajar, ¿no? Podía como que poner una palabra en mi corazón, ya no avanzar por mi esfuerzo, por mi confianza, sino avanzar conforme Dios había dicho, ¿no?, en su evangelio. También estaba muy agradecida con lo que es el seminario por familias, ¿no? Este tiempo, ese seminario por familias realizamos en mi casa, mi mamá compartía, ¿no? Y ese como que a veces da flojera, no sé, nos daba pereza, pero un día como que lo hacíamos y expresábamos todo lo que nos pasaba. A pesar de que vivimos en la misma casa, expresar es muy difícil, ¿no? Para mí, sobre todo, expresar con mis papás, con mi hermano, es muy complicado, pero realmente veo cómo por la iglesia Dios permite que podamos expresar, podamos conocer nuestros corazones, ¿no? Cada dificultad que ella tiene, o cada dificultad que cada uno tiene, y poder apoyarnos, ¿no? Eso podía como que agradecer este tiempo también, ¿no? Pedir oración un poco por lo que es el grupo de danza. Realmente puedo ver que con el grupo de danza yo he crecido bastante en la iglesia, ¿no? Porque he llegado a lugares como que nunca pensé llegar. Y este tiempo podía ver cómo Dios trabaja mucho con el grupo de danza, ¿no? A pesar de que a veces no podemos para una presentación, a pesar de que no somos capaces de realizar algunos pasos, todo, pero Dios trabaja mucho con ellos, ¿no? Porque por medio de ellos yo podía como que entender lo que era el Evangelio, podía como que ya no vivir a mi manera, ya no vivir a mi forma de ser, ¿no? Entonces también, ¿no? Como les decía, pido oración por eso, porque tenemos muchos objetivos, ¿no? Que es conforme a la iglesia. Realmente nosotros queremos viajar, ¿no? A lo que es Corea del Sur, al concurso, al festival cultural del campamento, ¿no? De Corea. Hay mucha dificultad. También ahora se acerca el campamento mundial, ¿no? Realmente me da mucho, como que, mucha preocupación, ¿no? Pero Dios permite que podamos avanzar, ¿no? Pedir oración por esto y también por mi corazón, ¿no? Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado los testimonios de las hermanas. Entonces, ahora también, ¿ustedes quieren escuchar canción de los hermanos? Sí, muy importante, ¿no? Escuchar. Entonces, escuchando también puede como relajar sus corazones. Si vamos a escuchar canción, vamos a invitar a Canto Esperanza. Ellos van a cantar Feliz el Día y Bueno es Alabar a Jehová. Sí, aquí un poco estrecho, es muy chiquito, por eso, pase, pase nomás. Creo que genera como los mineros muy, muy grande, ¿no? Sí, sí, pase, hermano, sí. Hola, sí, sí. Hola, sí. Hola. Sí, dos, sí. amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso, no busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no goza injusticia, mas busca verdad, todo lo sufre, todo lo espera, todo lo que. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso, no busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no goza injusticia, mas goza verdad, todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera. Amén. Gracias por los aplausos, hermanos. Y buenas noches. De verdad estamos contentos, ¿no?, de poder también participar en esta noche con las alabanzas. A veces a los otros integrantes se les dificulta, ¿no?, diferentes motivos, trabajo y alguna otra situación. Pero estamos aquí presentes. Amén, hermanos. Muy bien, vamos a cantar la siguiente alabanza que titula No, no te abandonará. Sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida, tanto estás deseando, te ves en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Visto mis momentos de sombras más oscuras han llegado a su final. Visto la respuesta que tú tanto estás buscando, siendo soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Amén. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado canción de Canto Esperanza, ¿no? Creo que yo me acordé, vino Pastor Oxopar, Suneluz, ¿se acuerdan? Preguntó, ¿quién quiere ser miembro de Coro Gracia? Dice. Entonces que suba directo llamó, entonces creo que el hermano Olivio subió corriendo, ¿no? ¿Usted se acuerda? Así y cantó, ¿no? Yo creo que así cada momento, ¿no? Nosotros estamos recibiendo y escuchando también la palabra. Y ahora también, como Dios está preparando, ¿no? Para nosotros cada momento. Ahora pueden moverse, no hay problema, pero después de escuchar cuando entre el pastor, un poco complicado es. Por eso pueden llenar estos asientos, ¿no? Que está vacío. Por eso llenando muy bien, de atrás hacia adelante puede pasar, entonces sería muy bien. Yo creo que así llenando todo, cuando entre el expositor, entonces ya más tranquilo se puede estar, ¿no? Sobre todo la palabra es donde nos puede guiar, también nos puede dar su gracia, ¿no? Entonces vamos a escuchar canción de coro Alegría. Ellos también van a cantar dos, Señor de Amor, Señor de Amor y acompañado con violín. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado Coro Nueva Alegría. Ahora también vamos a ver, la Iglesia de Corea ha comprado una universidad. Entonces vamos a ver el video. ¿Está muy bien? Sí, vamos a ver el video entonces. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가는 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado diferentes canciones, también hemos visto video, ¿no? Ahora es tiempo de escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra. Sí, gracias. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, hoy es sábado, ¿no? Sábado. Mañana es el día de peatón. Por eso un día antes. Urarkiwa uqatichurkut luraskaraqtiniwasanakaq tayhamaqaya. Qankuna piensaspa karqankichis pantasqata noqapi Dios Tata chay ruwananpaj ima chanta chay kawsayniyoj churanankupaj chay llajtapi kajkunata. Chayrayku noqa chayrayku chay wawaspi nispa 21 kama noqanchis parlanchis. Noqayku chayaspa kay iglesiaman uyarinas palabrata allinmanta. Ajinallataq kanqa nin kayman qhawanan kay pulpituman chanta uyarispa palabrata chayrayku tukukuqtin chay predica chanta kaymanta lluqsisqa kay iglesiamanta imatataq predicasqa karqa pastor chayrayku wakinkuna mana sinallatachu parlaspa hina chanta wakin kuskanatachu hina parlaspa hina wakinkuna kuskanta aswan pisita wakinkuna chunka wajkuna waj cosasta parlaspa kanku chayrayku waj cosas tal vez chayrayku diferente chayrayku qhawarispa iglesiaman hermanos uyarispa palabrata Diosataqta noqanchis uyarinanchis hap'iqananchis ima tiyan chay fe nisqata chanta chay palabranta Diosataqtawan aswan importante noqa rikuni chayaspa iglesiaman astawan yachana tiyan chay chayta yachankichis imachus chay kasqanta ñawrispa kay Bibliata tukuy runas uyarispa palabrata chocasqa karqanku. Dios tata parlan Moisesta chay Dios tata munarqa Moisesta utilizay chanta Moisés uyarispa palabranta aceptayatarqachu mana aceptayatarqachu chayrayku Moisés kachaspa chay llaqta Israelman chay esclavitud hina chay Egiptopi chanta kachaspa Moisés urqhuy munasqa chay Egiptomanta uj liderta hina. Chanta kay Moisés uyarispa palabranta Diosataqta pay aceptasqa chanta mana noqa yachanichu parlayta nispa chanta mana noqa ruway atiymanchu kayta mana noqa mana Moisesllachu uyarispa kay Bibliamanta Dios tata munan llank'ayta kawsayninchispi parlaspa ujinataq allin ujinataq mana Dios tata parlan chayqa uyarinchis noqanchis entiendenchis allin diferente chayrayku noqa kay paqarinpi rikuni noqa parlay munani qankunawan qankuna hamuychis iglesiaman chay aswan importante noqa creeni chayta noqa hap'iqayta munani hermanos parlankichis chay qankuna mana aceptay atinkichis imatataq ruwanaykichis tiyan hap'iqanaykichispaq hap'iqanaykichispaq imatataq ruwanaykichis tiyan dobla chay imatacha piensankichis chayta dobleganaykichis tiyan mana noqa parlay yachanichu mana noqa guiay atinichu tiyapun askhas chay imacha munan chayta chay palabrawan Dios tataqmanri primeritopi dobleganapaq tiyan chanta doblaytawanri chaypi aceptayta atin chanta hap'aspa chayta guianta Dios tataqta chay Moisés chanta uj líder kaspa wawan Moisés hap'isqa chay pueblo de Israelman chaypi Moisés chay Moisés nejta Dios tata llank'asqanta pay wakichiytawan qosqa chay chayrayku kay kay noqanchis parlay munayku noqanchis hap'iqananchista palabranta Dios tataqta chaypaqqa Doblananchis tiyan sonqonchista. Mana doblegan chay allin difícil hap'iqana palabranta Diostajta. Chayrayku mana rikuy atinchik palabranta Diostajta, chayrayku kay kawsayninchis kayta entiende atinchis, hermanos, tukuy entiende atinchis, kaykama mancha difícil chiri, mancha difícil chunitaq allin. Chayrayku wakinkuna difícil doblegaspa sonqonta, chayrayku kunan uyarispa kay iglesiapi, kay iglesiaman dobleganay tiyan sonqoyta rispa. Chay Moisés hina noqa tiyapuwanpis uj piensasqa yuyayniyman hina imatapis ruway munani munasqaytapuni, wakinpaq mana facilchu chay doblegana nispa. Chayrayku wakinkuna necesitanku. Chayrayku doblegaspa chay sonqota hap'iqay atin. Chayrayku Diosta kaypaqa noqanchista kachamuspa noqanchis llakiykunasta, problemasta, tukuy imaymana llakiykunasta. Dios tata munanpis bendeciyta noqanchista, llank'ayta munan, chayta yachanchis, pero noqa llank'anaypaq primeritopi dobleganay tiyan kay piensasqayta chay sonqoytapis. Chanta qhawaspa allinta lumanta chay sonqo allin duro. Chayrayku hamun kawsayninchiswan allin llakiykunas, wakinkuna unqunku, cancerwanpis unqunku. Chanta cáncer chayaspa tukuy imapis urmayku. Imaynataq tiyapunman chay sonqo chiri urmaykupun. Chanta chay accidentes ima tiyan, chay estafa pierden ima. Chanta kay kawsayninchispi tiyan diferentes ujinamanta llakiykunas, problemas, chanta fracasaspa, ajinamanta sufrispa, chanta chaypi experimentaspa kan. Chanta chay pasaytawan askha cosasta noqa kani uj inútil, mana atinichu nimatapis atinichu q'altun ruwayta, chanta imatataq ruwan, chanta humillakuspa, doblegaspa, tukuy deseasqayta mana atinichu ruwayta, noqa ruwaytapis munani, pero chayta mana ruway atinchu chay q'altunta, chanta humillaspa yachanchis chanta doblegayta. Ajinamanta noqanchis hap'iqay atisunman. Uyarinkichis hermanos, chay primeritopi imaynatachus dobleganan tiyan, experimentanan tiyan. Kay kawsayninchisman chayamun askha cosas, chanta parlanchis, chay unquykunas, accidentes, askha problemas, imaraykutaq chay ajinamanta kan, pero Dios tata munan kawsayninchista chayrayku noqanchis mana deseanchischu kaykunanejta, pero imatataq ruwan, fracasanchis, sufrinchis, llakiypi tarikunchis, chantari llakikuspa kan, askha llakiykunas tiyan kay kawsayninchispi, kajtinri humillakuspa, chanta recién cuenta qoku, imatataq cuenta qoku, noqa mana nimapis kanichu, noqa munani ruwayta, pero mana atinichu chay munasqayman hina q'alitunta ujchikamanta ujchikan, chayta doblegaspa chayraj primera opción nisqa, ¿entiendenkichis? Chay kawsayniykichisman chamuspa askha problemas chayanñachu, qamkunaj kawsayniykichisman chayanchis, chanta hap'iqankichisñachu, faltallampunichu, entonces faltan las hermanas. Chayrayku wakinkunas experimentanku ajinata, imaynata fracasaspa, waqaspa, chanta urmaspa, chanta wataqmanta hatarispa, chanta askha llakiykunasta pasaspa, chanta recién tukuy noqa ruwasqayta, planeasqayta, tukuy noqa ruwasqayta mana atikunchu. Chanta humillakuspa, chanta doblegaspa, ima doblaspa, chay chanta recién hap'iqanchis palabranta Diostajta, chayrayku Dios tata guiay munan, manifestakuy munan kawsayninchis, chayraj primeritopi kanan tiyan, chanta mayqantaq chay uj maneran nisqa, mana pasaspa chay problemasta, chay situacionesta ñawpaqmantapacha humillakunanchis tiyan, humillakunanchis tiyan, noqa mana yachanichu, mana noqa nimatapis atinichu ruwayta, Ñawpaqmantapacha imatataq ruwan? Humillakun chanta doblegaspa, mana noqa yachanichu, mana as allintachu ruwani, noqa mana allin cheqanmanta ruway atiymanchu, noqa anchatapuni pantani noqa. Chanta primerismantapacha imatataq ruwan? Doblegaspa chanta hap'iqaspa palabranta Diostataqta. Chanta chay primera manera nisqa, chay segunda imataq aswan cosa, hermanas? Chay ujninchu qan allin sabio kanki nin. Chayrayku aswan sumaq mana experimentaspa sufrispa imatataq humillananchis tiyan ñawpaqmantapacha yachaspa noqajta. Chayrayku primeritupi experimentana imata imatachaqa pasasankichis qankuna chayta pasaspa seguillapuni chay talu sonqonchis chay ujnin imata parlaspa gracia nisqa imata chay, aunque manapis yachanchischu, mana experimentanchischu chay gracianta Diostataqta ñawpaqmantapacha willakuspa hap'iqaspa chay palabranta Diostataqta. Chaytataq mana sufrispa, mana fracasaspa chay. Chayrayku guiaspa manifestaspa obranta Diostataqta. Chaykama cosallachu entiendenkichis tukuy q'altun uyarinkichikchu aswan imaynataq aswan cosa qankunapaq, imaynatataq qankuna munaychis kawsanaychispaq kawsayta. Chayta noqa ruway munani, chay graciata munani hap'iqayta nispa. A ver, uma uqharichis makiychista, faltawanraq nispa. Chanta juraykuchispa, noqa primeritupi chayta munani nispa uqharis, chay taluduruy sonqoy, chayta humillay munani. Wakinkuna jóvenes ninku seminarista pastor, noqa mana hap'iqay chaymantata. Noqa hawaman rispa experimentay munani kay mundopi allin peligroso, allin ch'ichi, pero munani imaynachus kan chayta munani. Chanta recién fracasaytawan kutimiy munani kay iglesiaman, kay iglesia tukuy imatapis qowan, pero noqa munani llamiriyta nin kay mundo ukhumanta chay kawsayta imatataq munan chay sufrimientos, chay llakiykunas chayqamantas manas chayta munan. Chanta ch'ichichakus chanta recién chay chaypi kawsaytawan recién kutimuy munan palabra niyta munan chayqamanta, entonces recién kutimuy munan seminarioman. Wakinkunas ajnanaj kanku chay atikunchu, chaypis mana facilchu, hermanos, mana facilchu. Chayrayku kay tutapi noqanchis parlanchis ari humillasun mana experimentaspa kaykunasta chay gracia nisqa chaymanta hap'iqananchis tiyan. Chanta uyarispa palabranta Diostataqta, Dios tata guiawasunchis chay kawsayninchista chay obran manifiestakunqa kaypi q'alitun hermanos gustaspa kan decidispa kanku imaynachus kasqan chay ujnin imataq mana experimentanku chay fracasota. Chantari chay fracaso, chay llakiy, chay problemas, situaciones, chay verdad mana experimentaspa chayta. Chanta humillakuspa, chanta doblegaspa, chanta hap'ispa palabranta Diostataqta. Chayrayku chay cuestan wakinkunaman, wakin munanku ichari, pero askhas primeritupi noqapis kikillantataq hapay munani chay kawsayta munani kawsarikuyta imaynachus kasqanta kay mundo ukhupipis. Chayrayku noqa cuenta qukani mana noqa ancha sumaq cosas ruway atinispa cuenta qukuyataq kani. Noqa tukuy ruwasqasniypis q'ala pantas chaypitaq humillakuspa karqani chay problemas nisqamanta. Chanta uyarispa palabranta Diostataqta uj chhikamanta uj chhikan chay palabranta hap'iqaspa rikuyataq kani ujinamantataq ichari noqa Chay doblegaspa chay uyarispa palabranta Dios tatata chay palabra kawsayniyta guiaspa kan. Chayrayku rikuyta kani uj kutita, uj kutita, uj kutita. Chaypita mejor doblegana kay palabra ñawpaqninpi. Chay kay sunquy chanta hap'iqaspa Dios tata ujchikamanta ujchispa guiaspa kawasqayku chanta llank'anqa kay kawsayninchispi hermanos. Chay apanapaq chay graciata hap'inapaq hermanos mana facilchu. Chayrayku mana experimentaspa fácilmente experimentayta atinchis hermanos. Chayrayku askhas chay primera manera nisqanchis chay fracasaspa, sufrispa, waqaspa, llakiykuspa, chanta hap'iqaspa, allin nanakun sunqupi chay ajenapi. Chayrayku askha, chayrayku hap'ispa chay graciata mana pasaspa kayta, kay tiempopi imaginakuychis experimentaspa chay tukuy hap'iqaspa maskha tiempotataq pasaspa kanqa askha watasta. Chayrayku hap'iqaspa munan chay palabranta chanta Dios tata llank'aspa kan. Chayrayku pierden askhata kay joven kaspa. Chayrayku kay noqanchis parlananchis tiyan achay aswan sumaq. Chay ñawpaqmanta pacha noqanchis humillakunanchis tiyan sunqunchispi chanta kay palabra allin sumaq chaqanmanta chaytataq aceptananchis tiyan. Mana allin facilchu, pero chayta atisunman hap'iqayta. Mateota qhawarisunchis tiyapusunchis chay Mateo nisqa. Mateo ujpi nispa qhawarisunchis Mateo nisqa libropi ujpi y chijllaynin chunka pusayuqniqpi. San Mateo uj chunka pusaqniyuqpi. Chay nacikusqa Jesucristo imaynatachá nacikusqa chay María niraj tantayukusaqtin Josewan chaypi unquq rikhurisqa Espíritu Santo niqta chanta chay qosan justo kaqtin entonces ma munarqachu pantayuchiyta chanta saqiyta munarqa. Chanta kaypi chay angelnin Señorpata chanta pay willamusqa chanta nisqa wawan Davidpata ama manchikuychu warmiykipaq hina hap'iy chay Mariata imaraykuchus Espíritu Santo niqta pay unquq kanqa nispa. Chanta kay María niraj casarasaqtin kaypi uj compromiso kanan karqa casarakunanpaq. Chanta niraj casarakusaqtin imataq kasqa chaypi chay uj día chay warmi María unquq kasarqa panzan huch'uymanta huch'uy wiñasqa. Chanta kaypi Biblia nin mana kanchu manaraj kanchu niraj casarakunkuchu. Chayrayku kay runas rikunku chay Mariajta panzan wiñan. Uchikaymanta chikan askhata cena mikhun. Chanta kinsa killa iskay killa manaña engañay atinchu chayri. Chayrayku unquq kasaspa chanta mana riqsispa mana ujchachakuspa chay novionwan chaypi runas imatataq piensanqanku pay adulterasqaña waj runawancha purirqa nispa. Chayrayku kaypi José piensaspa nin imatataq piensasun? Ya, ñawarisunchis, qhawarisunchis. Chay iskay chunkapi nisan José chaypi piensas imataq pasan nispa chanta niraj piensasaqtin chay chunka jisq'onpi José imaninta José chay qosan imaynataq kasqa justo mana munarqachu infamayta mana munarqachu ima malta qhawanankuta chayrayku saqay munarqa chanta José uyarispa noviayki kay Munakus munajka munakunki chay warmi onqojqa kasan. Chanta ay imaynatataq mana rikhay munanichu ninman karqa ichari. Chanta imatataq ruway munarqa pay? Pakastumanta saqay munarqa chaymantari chayman hina kay María José saqay munarqa Mariata chay María ya kunanmantapacha ni hayk'aq parlarikusunchu ni ni waja ni mensajetapis ya ripullayña separakuspa t'aqakuspa chayman hina José saqay munarqa chanta saqispa chay María imatataq imataq kanman kawsayninpi chay novia chay ley Israelman hina chay uj warmi sumaq adúltero chay imatataq ruwan chay ley Moisesman hina imatataq ruwan pay rumiwan ch'anqaspa ch'anqas mana Mariallachu wañunqa chay wawari Jesucristopis wañullanqataq chayrayku José chaytaraq munarqa ruwayta saqerpayta munarqa chanta kay iskay chunka imaynataq qillqasqa kashan piensaspa apay kaypi nuqa saqellasaq kaypi saqespa Moisés leyninman hina allin saqra kay novia yachaspa kayta imaraykutaq kayta yachan kayta yachaspa ichari kayta piensaspa Dios tata yanapasqa espíritu Diosita chay ángel José imatataq piensasanki nispa kay ángel yanapasqa qankuna mana preocupakuychis chay embarazo chay Espíritu Santo nisqamanta Dios tata bendecispa kanqa pay munan bendeciyta kawsayniykita kay kawsayniykipipis Mariata chayta uyarispa ancha chay bendición Diostataqta Dios munan llank'ayta munan ajinata cambian ichari chanta cambiaspa José apamun pitataq apamun María niraq apamusaqtin Mariata José imatataq ruway munan saqayta munan saqejtin chanta imatataq pasanqa chanta piensaspa kaypi kay piensasqan aswan hina diferente hermanas San Marcos, San Mateo nisqa chay San Lucas nisqa chaytapis qhawarisunchis chay ujpi San Lucas uj nisqapi ñawirisunchis San Lucas uj 26 ñawirisa ñawirisa hermanos suqta killa kasaqtin chay Juan Gabriel kachasqa kasqa Dios tatanejta chay Galilea nisqa llaqtaman chay Nazaret nisqa llaqta uj warmi wawa chaypi manaraq chay wasinpi Davidpata chay sutin chay virgen nisqata kasqa María nisqa chay ángel yaykuspa chayman nisqa salve muy favorecida nispa nisqa chanta Señor qanwan kashan qan kanki bendecisqa tukuy warmismanta chanta qhawasqanku payta chanta palabrasnin niqta piensasqanku chay ajina kasqanta chanta chay ángel nisqa María ama manchikuychu qan imaraykuchus hap'ispa kanki chay graciata Dios tatanejta kunan qonchi wawata nacichikuspa kanki chaytaq kanqa sutin wawan chay Altísimo nisqa chay Señor Dios tatataq qonqa chay trononta Davidpata chay papasanmanta chaytaq reinaspa kanqa chay Jacob nisqa wiñay wiñaypaq chanta mana chay chanta María nisqa angelta imaynataq kay kanqa pues mana nuqa riqsinichu chay chay ángel kutichispa nisqa Espíritu Santo hamuspa kanqa qanwan chay atiyniykitaq chay atiymanta kurispa kasunqa chay llanthuta chay chay san chanta chaytaq nasikuspa kanqa chay wawan Dios tataqta kaypitaq chay parienta Elizabeth nisqa paypis Unqojllataj chay as kay suqta killaña chayri estéril nisqa karqa. Imaraykuchus mana Dios Tatapaj imposible nimapis kanchu. Kaypipis chay ángel Gabriel Dios Tata kachamusqa chantari kay versiculopi María parlasan ángel saludaspa kasarqa bendita kanki warmi nispa. Chanta chay Espíritu Santo hamuspa kanqa qan chanta kanqa uj wawa imata chay wawa kanqa Jesús nisqa. Chay Jesusta kanqa wawan chay Altísimo nisqa chanta Dios Tata bendicenqa chayrayku uyarispa chay ángel Gabriel nisqa uyarispa chanta María imatataq kutichin ñawpaqmantapacha mana atirqachu entiendeyta yachari imaraykuchus kayta nispa. Chanta chocaspa diferente nispa. Kay palabrapi imanintaq chay 38 tarinkichis nisqa María kaypi kay siervan Señorpata ruway imaynatacha qanpaj ruwasqaykiman hina. Chay angeltaj ripusqa chay tukuy imapis Diospa palabranwan chay ni mayqan palabrata hap'iqay atisqankuchu imaraykuchus paypi kapurqa chay pensamiento chanta kasqa chanta ñawirispa chay 30 kay siervan Señorpata ruwakunan tiyan chay palabraykiman hina chanta hap'iqasqa aceptasqa ima chay palabrata hap'iqasqa chay Diospa palabranta imaynatacha noqanchis parlanchis chayta chayrayku noqanchispata sonqonchis allin duro chayrayku chamuspa kan kay cuerponchis enfrentaspa kan experimentaspa fracasaspa manchikuy chay tukuy sufrimiento chay nanay chanta parlanchis chayta chay María nejtari allin ujinata ichari pay imatataq ruwan ñawpaqpi chocanraq palabranwan Diostataqta mana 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 imaynataq kay kanman mana espantasqachu kanman ni hayk'aq nuqa uyarinichu chanta imaynatataq uj warmi sapan atinman unquq rikhuriyta pay uyarispa palabranta Diostataqta chay 38 pay aceptasqa tukuy mana piensasqanta pay imaynatataq doblegayarqa mana difícil piensasqa ama ajinachu nispa pero imaynatataq doblegay atinman chay piensasqanta chantari hap'iqaspa chay palabranta Diostataqta Dios Tata llank'aspa chay kawsayninpi María chayman hinataq bendecisqa chay palabranwan Dios Tata kaypi allin importante uj palabra qhawarisunchis ichari kay 38 María nisqa kaypi nin kay siervayki Dios Señorpata siervan Señorpata pay parlaspa chay ángel Gabriel Dios Tataqta chaywan noqa kani uj sierva imaraykutaq noqa kani sierva pero imaraykutaq parlasani noqa munasqayta chayrayku pay piensasqa chanta imatataq pay piensasqa imatataq ruwasqa piensasqa ichari hermanos chay San Mateo nin José imatataq ruwasqa saqeyta munarqa saqejtin imatataq ruwanqa imaraykutaq chay hatun problema kanqa pierdespa kanqa chay Diosta munan bendeciyta Joseta Josepis niraj Saqesajtin imatataj ruwasqa? Kaypi ajinata qonqasqa kasani kay Biblia piensaspa piensaspa. Hermanos, aswan importante. Hermanos, piensankichikchu piensankichikchu wakin piensaspa hina puñuy qallarinku. Chayaspa iglesiaman chayta hap'aqanan tiyan hermanos kay paqarinpis kunan parlarqanchik ichari imaynatachus noqanchis sonqonchista doblegananchis tiyan experimentaspa ima fracasaspa waqan chay tukuy situacionesmanta chanta recién cuenta qokuy atin humillakun chanta recién uyarin palabranta Diostataqta pero kunan imatataq noqa parlay munani kaypi mana experimentaspa doblegay atinmanchik dobleganapaq necesitan gracianta ima gracianta chay José hina José saqey munarqa saqey munaqtinri imataq karqa chay maldición hamuspa chay qospa imaynatataq chay piensaspa nin ichari piensaspa chantari Espíritu Santo yanapasqa José ama preocupaychu chanta doblaspa chay piensasqanta apamuyata a Mariata ichari chaypi Dios tata bendecisqa chayrayku kikinmanta San Lucaspis chay ukpi chay ángel chanta pitaq María parlaspa María allin durusina kaspanan ñawpaqpi tukuytapas wich'aspanan mana sina ajinachu mana noqa riqsinichu mana noqanchis kasunmanchu hermanos noqanchispata imaynachus kawsayta chayta ruway munani chay kawsayta munani apayta ajinata munani ruwayta chay María chanta parlaspa kaypi María imanintaq noqa kani sierva Señorpata pay parlan imatataq parlarikun noqa kani sierva mana noqa riqsinichu mana noqa yachanichu nitaq ruway atiymanchu qan hina Dios tatay mana noqa nimapas kanichu uj esclavalla kani ichari chanta uyarispa kayta noqata imapitaq parlasan Diostataq parlasan noqa son mejor kani chay angelesmanta chayrayku cuenta qokun piensaspa imatataq ruwasunman imaraykutaq sigue noqa Diostatamanta rechazaspa kasani wich'aspa kasani palabranta imaraykutaq noqa munasqayman hina hap'iqasqa kani kay piensasqaytapas imaraykutaq hina kasani chanta pay piensarikusqa chanta imaynatataq pay piensarikusqa noqa kani uj siervalla kani noqa mana noqapis imata ruway atinichu noqa imaraykutaq sarusani palabranta Diostataqta aswan cosa chay chanta ruwakuy ruwakuchun nini palabranman hina chayta Dios tata hap'isqa chanta hap'irqa uqharisqa uj siervata chanta María nacikusqa chanta Jesucristo salvasqa tukuy mundo chay obran hatunpi Dios tata salvakusqa chayrayku chay María pierdena karqa chayrayku chay Señor tukuy palabranta Dios tataqta chayrayku paypis piensaspa pitaq noqa kani huch'uy tiempopis tal vez chanta noqa kani uj siervalla imapis kani imatataq noqa ruwasani ruwakuchun noqapaq palabraykiman hina ari Dios tata poderniyuq atiyniyuq mana noqa piensasqayman hina entendiymanchu imatapis chayrayku qankuna kankichis qan ruway atinki tukuymanta noqa qanpaq munasqaykiman hina chayrayku Dios tata llank'asqa qankuna mask'arikuychis kay Israel Isaías nisqa libropi 15 35yuqpi. Chay Isaías 55yuqpi chijllayninpi 8yuqpi ñawirikuy atinkichis kay kay rikhurimushan chay Isaías, chay piensasqay noqaypata mana qankunaj piensasqaykichis hinachu, ni ñanniypis qankunajta ñanniykichis hinachu nispa ajinata nisqa Jehová. Dios tata imanintaq kaypi, hermanos? Qan chay ratopi piensashanki imatachá munanki ruwasqaykita, ruwanaykita, chayrayku noqa ajinata ruwasaj, allin cosa kay nispa, allin sumaq, chayta noqa gustawan kay runa. Qan piensay atinki, chay piensasqayki qanpi kay Dios tata piensasqayki esperanqa, qanpaj munasqayki allin sumaq, noqapis imaynatachá qankuna ninkichis Biblia imaninta? Qhawarisunchis, noqaypata piensasqani mana piensasqaykichis hina qankunajta hinachu, ni ñanniypis qankunaj ñanniykichis hinachu nispa nisqa Jehová. Imaynatachá allin pactasqanku chay cielospis, ajinallataq noqaypata ñanniy piensasqaypis allin hatun qankunaj piensasqaykichisman hina. Ya piensasqan Dios tataqta qankunaj piensasqaykichistawan kikinchu, hermanos? Uyariychis sumaqta, hermanos. Qan piensankichis, sapa uj piensasankichis. Ajinata imaynatas kananta negociopipis, familianpipis, tukuy imata piensasankichis. Chay ajina piensasan, chay piensan, chay runa ajina. Sapa uj rikun chayta piensan. Kay Bibliapi uyarispa, chay piensasqan Dios tataqtawan qankunajtawan kikinchu, mana kikinchu, uj hinataq mana kikinchu, ni hayk'aq kikinchu kanqa, ni hayk'aq. Chay piensasqan Dios tataqta allin alto, chay ñannin Dios tataqta allin hatun. Noqaypatapis tiempowan waway, kunan 13 watayuqña, adolescente, wawasman imata gustan? Mikhuna, puñuna, ayna. Wawasniykichistapis, wawasniykichisman manachu chay gustan? Mejor puñuna, descansana ima, achay gustan. Chanta kunan día tukuy día descansaspa kanku, chayrayku qhawaspa kani papaso. Uj día waway wiñanqa, pay kanqa uj papaso hina, chanta pay sapan kawsayninta juntan noqa ladonpi kasani wawaypata, chayrayku yanapay atini imata necesitan chayta, mikhunatacha munan chayta qoni, chay papaso kaspa. Pero pay uj día papaso kanqa, pay diriginan tiyan chay kawsayninta. Pero sapa día puñullan, puñullanqa chay imaynata kanqa chay mana ajina sumaqchu ichari. Papasun kaspa imatata ruwan? Hatarikuy. Qan ajinallapipuni kawsanki chay qan frakasanki. Ya hatarikuy waway, tempranitomanta pacha, ay mana, mana. Hatarikuy. Nispa. Chayrayku askha kuti parlaspa mana uyarikunchu chay. Chayrayku necesitanchis ajinata kawsananta sumaqmanta. Mana ajinata ruwaychu. Chay costumbre kanan tiyan hatarina, rich'arina tutamanta pacha. Chay askha kutita parlaspa mana hatarejtin imanantaq papasu kaspa. Parlaynin hatun, Ya, sonqo nispa. Tutamanta chanta chay vecinos uyarispa chanta Tercera Guerra Mundial San Juan chanta imatata chay frasata chanta imatata ruwan chay wawan chanta imatata ruwan phiñakun, imatataq pay piensan astawan puñuy munani. Imaraykutaq kay papasi ajinata molestawan? Ni hayk'aq piensasqan kanan, noqa piensani aswan jaqayman waway kaspa, waway diriginan tiyan chay negligente kaspa imaynataq ruwanqa sufrispa kanqa. Chayrayku kay papasun imaynataq sonqo nispa frasatatapis ajinata laduyachi, pero wawa imatataq piensan? Kay papasun allin Sumaj ni hayk'aj pay ajinata piensanchu, ni hayk'aj. Ah, noqa pantarqani kay wasipi, imaraykutaq ajina, imaraykutaq mana dejawanchik, imaraykutaq ajinata qhaparin nispa. Jinata. Kikillantataq hermanos, imaynatataq kanman noqanchis chanta noqanchispata Dios Ni hayk'aj noqa kaspa uj papasu, ni hayk'aj piensay atiymanchu. Dios wiñay wiñaypaj ajinata piensayman. Ñawpajpi piensaspa imaynatataq ajina piensay kanman. Kunan chay sutipi kay sumaq kawsay kay sumaqcha ajina kanman nispa. Chanta aceptaspa chay tukuyta kawsan. Tukuytapis ajinata sufrispa kanqa. Chayrayku Dios tatanchis imaninta kunan qan piensasanki kayta. Dios tata kikillanta, Dios tata son hatun. Dios tata bendecinasunpaj qankunata astawan qonasunpaj hap'inaykichispa chay piensasqaykichista chay palabra nisqanta mana kanchu ningún doblegaspa, pero wakinkuna allin duro, allin wicharisqa sonqonku. Chayrayku manapis munanchu, pero kawsaypi experimenta imatataq wakin onqosqa, wakinkuna divorciakunku, wakinkuna fracasanku, estafanku, pierdenku. Askha cosasta tiyan. Niraj chay cosas kasajtin hermanos, kaypi José, Mariawan imatataq ruwanku? Piensanku, piensanku. Pitaq kani noqa. Noqa imaraykutaq piensani mejor kasqayta wajkuna nejta. Imaraykutaq noqa piensasani aswan sumaq kani kay runamanta nispa. Imaraykutaq noqa ajinata piensani noqa ruwasqay cosa nispa. Ari noqa piensani allintapis piensani. Pantay atin, pantay atin. Chanta pillatapis asietechay atinman ima. Chayrayku Dios tataqta palabra guiawan. Chayrayku doblegaspa hap'iqana tiyan. Hap'iqaspa chay palabranta Dios tataqta Dios tata guiaspa kan. Chay uj manera. Imaynataq chay hermanos? Ya, primeritupi qan imatataq munanki kananta. Imaynatataq qan kawsay munanki hermanos? Chayrayku kayta ruwananpaj necesitan humillakuyta. Chantari piensaspa sumaqta José hina. José niraj saqasajtin tal vez pantanman, mana sumaq chay. Chayrayku uj chhikantawan piensanchis, noqa ajina piensaspa chanta Mariapis kunata. Chayrayku noqa imaraykutaq chocasani maqanakusani Dios tatawan. Noqa aswan sumaq Dios tatamanta kayman chay acaso mejor kani Dios tatamanta chanta tukuy imata despreciaspa pitaq kani noqa askha kutipi fracasani noqa. Noqa ruwasqay mana cosachu kasarqa noqa nimapis kanichu. Noqa kani uj sierva. Ruwakunan tiyan palabraykiman hina. Chanta humillaspa hap'iy atinman. Imaynataq chay allin chay hina allin cosachu. Ari kunanmantapacha chayta hap'iqaspa chayrayku kay tutapi aswan importante kay kawsayninchispi allin huch'uypis hermanos chay San Mateopi José niraj piensasajtin humillaspa chay deja chay novienta allin grave chay hermanos niraj saqasajtin piensaspa humillaspa sonqonta hap'iqaspa palabrata chay resultado allin hatun piensaspa Mariapis kikillanta. Kay tutapi noqanchis Génesis libropi 50 chaypi wañusqa papasu Josepata. Chayta reynachisqa nin dirigisqa ima. Allin difícil nin. Chayrayku jap'ichispa chay gobernadorman pay gobernay atisqa chay pueblo de Egipto nisqamanta. Chayrayku chay José niqta pay pay atirqa wakichiyta. Chanta chamurqa llakiypis, pero José chayta solucionasqa. Chayrayku chay Canaán nisqa llaqtapi José kawsasqa tukuy hermanosninpis hermanosninpis apasqanku maymanta apasqanku Egiptoman. Chay jallp'a Canaán nisqa chaypitaq mana karqachu mikhuna. Chanta Egiptoman rispa chaypi chay faraón uj tiyan Gosén nisqa. Chay kawsananpaq chay familia chay familias allin hatun allin ichari. Chaypi chanta kawsaspa chay gracia niqta chanta pay atiendesqa chanta alimentakuy atisqa chanta chay familia chanta chayman chayasqa tukuy familia chaypi familia Josepata chay gracia Diosta kunan ñawrinchis Génesis Génesis 50 chaypi wañusqa papasun chay papasun niraq wañusqajtin qusqa imatataq qusqa p'achata qusqa chay chay p'achata qusqa wawasniy uyariwaychis nuqa wañusaqña mana munanichu kay tulluqniyta p'ampanaychista qankuna chay Canaán llaqtapi nispa chaypi p'ampawankichis nisqa chay testamento quspa chaypitaq pay wañusqa chanta kaypi chay tukuy familia Josemanta chay palabranwan hina Josepata chaypi apasqa maymanta apasqa chay Canaán nisqa llaqtaman kunan qhawarisunchis kay chijllayninta 12 ruwasqanku wawasninkuta imaynatachá kamachisqankuman hina chay wawasninta apasqanku chay llaqta Canaán nisqaman chaypitaq p'ampasqanku chay campo Macpela nisqa chaypi rantispa chay Abraham chay campopi chay heredanankupi chay sepultura nisqata chay Efrón del Heteo nisqata chay oriente ladopi chay Mamre nisqata. Chanta kutisqa Egiptoman chay José pay hermanosninwan chanta pay wicharisqanku chay apasqanku papasqanku chanta chay palabra niqta chay wawasnin tukuy wicharisqanku chay jallp'a Canaán nisqaman chay tukuy jap'isqanku. Chanta chay chanta riqsispa chay José nisqa chay papasnin kasqasita aborreciwasunchis kay Joseta chanta imatachá malta ruwarqanchis paypaq chay chayta chaymanta ruwaspa chanta papasunwan kaspa chaypi kawsasallarqaraq chay papasun chayrayku chay hermanosninwan khuska kaspa chay José alimentaspa tukuyman chanta tukuy mantenisqanku José chanta chay Jacob tiyaspa khuska mana problema kajtin paykunaqa chanta papasun wañusqa chanta wañusqanku chay jallp'a Canaán nisqa chanta kutisqanku Egipto llaqtaman chanta chaypi chay Josepata hermanosnin chanta qallaykusqanku José chanta imatataq parlasharqanku imatataq parlasharqanku hermanos kaypi nin ichari hermanos rikuspa Josepata hermanosnin nisqanku tal vez aborreciwasqayku José chanta wasqaykuchis chay Altuntachus chay chaypi piensasqanku, hermanos, piensasqanku papasunchis wañupunña, papasunchis wañuña. Pay Jacob payta mana José hamunanpaq noqanchisman, entonces pay pantacha. Pero ajnata paykuna piensasanku kay hermanosnin wañuchiyman munarqanku Joseyta ichari. Chanta wañuchinankutari kay hermanosninku vendesqanku Joseyta. Chanta hermanos ama vendewaychischu, noqa qhepakuy munani kaypi. Pero hermanosnin Josepata ignoraspa chayta venderpasqa. Chaypi José chayasqa Egiptoman. Cierto ichari, hermanos? Chayrayku chay hermanosninkunan chay sepultaytawan chay jallp'a Canaán nisqaman chay ñanpi piensasqanku. Chanta ima piensas pensamientota chaypi kasqa papasunchis papasunchis kawsasaqtin kunan kunan yuyarikunqa José imatachus ruwasqanchista chay pay vengakunqachina noqanchismanta nispa piensasqanku, pero papasunchis imaynatataq ruwaspa kanman papasunchis wañuyña kunanri. Chanta paykuna kutaspa piensasqanku, chanta Egipto llaqtaman chayaspa José nispa. Chanta paykuna yuyarikuspa noqayku venderqayku chayrayku chay sonqo karqa. Hermanos. Versículo sojtiyojpi ñawrisunchis kachasqanku nin Joseta papasuyki kachamuq, ¿no? A ver, ñawrisunchis khuska hermanos ima ninkutaj chay Josepaj ñawpaqninpi chay papasun Jacob niraj wañusaqtin kayta parlasqa. Kunan parlasani José kunan parlaspa kayta khuska ñawrisunchis uj iskay kinsa. Ninkichis ajinata Joseta rogarikuyki perdonawaykuta tukuy malta ruwasqaykuta huchaykumanta imaraykuchus noqayku malta tarqayku rogarikuyku ima chay perdonawaykupaj José chanta waqarikusqa paykuna parlasaqtinku. Kay hermanosnin José Josepata hermanosnin imatataq parlasqanku ajnata ninkichis chay Joseta kay papasuyku parlawayku ajna ninkichis kay Joseta pitaq kaypi parlasun kay hermanos sonqonku wasu hina ichari papasunkuma ajnatachu parlasqa chayrayku chay sonqonku karqa hermanosninpata kaypi chunka qanchisniyuqpi rogarikuyku perdonawaykuta chay tukuy mal ruwasqaykuta huchallisqaykuta kay hermanosniy imaraykus noqayku tratarqayku allin malta trataspa karqayku rogarikuyku qan chayrayku paykuna sonqonkuta parlasanku. Chayrayku José rogarikuspa ichari perdonawayku tukuy chay maldad nisqaykuta chay tukuy huchaykuta chay hermanosnin Joseta José chanta rogarikuyku nispa. Chaypi nisan José orasqa parlasaqtin José imaraykutaq waqasqa noqa vengakuyman pero niraj noqa vengakusaqtin pay perdontaña mañakusa chayrayku pay waqasan chayrayku parlaspa hermanosninwan Josemanta waqarqa imaraykutaq waqaspa karqa José ñawpaqmantapacha pay expresakusqa sonqonta hermanosniy ama manchakuychikchu ama llakikuychikchu qankuna malta ruwarqaychis. Pero chaymanta ama qonqay, ama llakikuychischu, qonqapuychis qankuna vendewarqankichis, chayraykutaq noqa kayman kay atarqani gobernador, chayta Diospata ruwarqa, ama llakikuychischu, ama llakikuychischu chay huchayichismanta. Chaynataq paykuna mana kanchu, yakunan rikusunchis, kay 45 qhawarisunchis. Génesis 45 ñawirisunchis, imaynatataq chay 70 watasta kasqa yarqhay. 7 watasta yarqhaypi tarikusqanku chay Canaán nisqa llaqtapipis mana mikhuna kasqachu, chayrayku chay papasun Jacobmanta kachaspa kan wawasninta chay Canaán nisqa jallp'amanta chay Egiptoman chay alimentota rantinankupaj, chayrayku kachaspa kay hermanosnin Josepata chayananku karqa chay gobernador nisqaman chay capitulopi chay 45pi chay chijllanin ujpi mana atisqañachu nin José, mana atisqachu kay José, mana atisqachu kay José allinta kayta chay ladunkupi chanta nisqa llojsimuychis kay noqa ñawpajniyman nipipis chanta rikusqachis chanta José rejsisqa kasqa hermanosnin chanta waqarikusqa allinmanta chanta egipcios uyarisqanku chanta chay faraón chay wasipipis uyarisqanku chanta José nisqa hermanosninta noqa kani José papasiy kawsashanrajchu hermanosnin mana kutichiyachisqankuchu ni maynatapis imaraykuchus mancharisqa kasqanku paypaj ñawpajninpi chayrayku chay hermanosnin chayasqanku Egiptoman alimento rantikunankupaj chanta José pay yacharqa hermanosnin kasqanta pero mana parlasqankuchu ñawpajmantapacha noqa kani José nispa chanta piensaspa chanta imaraykutaj noqa parlani José kasqayta chayrayku sonqonkupi kanqa allin sumaq noqanchis vendej kanchis chayrayku José mana wañusqanchu chayrayku noqanchis imatachus ruwarqanchis chayta mana chayta parlarqachu mana narqachu José kani nispachu qankuna kankichis espías nispa José piensas chay hermanosnin entiendenankupaj sonqoyta chayrayku parlaspa chay espiasta qankuna chayrayku paykuna kutispa chantari parlaspa Benjaminwan chanta apaspa kutichispa chay jallp'a Canaán nisqapi chaypi familianta chay ñanpi rishajtin churasqa qolqetawan alimentotawan chay warmi Josemanta chanta chaypi chayrayku José apamun tukuy familiapi chay Egiptoman chanta ñawpajmantapacha chay hermanosnin kaspa chay ratopi José imatachus parlaspa karqa hermanos José chay hermanos chayta yuyarikuspa imatachá juchallisqanku chayta José paypis yuyarikusqa pay castigawasqayku noqaykuta wañuchiwasqayku noqaykuta imanasuntaj nispa chay José hermanosnin escapanqa chanta kutimuspa chay Canaán chanta munanchu kutiyta Egiptoman manaña chayrayku chanta papaswan chay Canaán nisqa llaqtapi imaynatataq kawsasan. Yarqhaypi chanta imarayku imanapitaq noqa rikuchisaj sonqoyta noqa manaña noqa huchankutapis qonqapuniña perdonapuniña chayrayku pay nispa espías nispa chanta apamuychis sullk'ata nispa chayrayku Benjaminta apaspa chanta mana atisqachu aguantayta chaypitaq phiñarik waqarikusqa noqa kani José hermanosniy nispa manaña aswan suyatasqachu noqa piensarqani kayman hamunayta kay papas kay familia kay allchi sobrinosniy tukuy hamuychis kayman kay Egiptoman noqa alimentasaykichis mana imatapis ama imatapis qankuna ruwaychis noqawan kawsaychis kusikuywan nispa José chayta munarqa parlayta allinmantapuni chay 45 chayrayku mana chamusqa sobrino noqa kani José ama manchikuychischu nispa qankuna manchikuyninchis tiyanchikuna noqamanta noqa perdonaniña nispa kaypi qelqasqa kashan ichari hermanos chijraynin tawapi José nisqa hermanosninta qayllaykuchis nispa chayrayku paykunata qayllaykusqa chanta pay nisqa noqa kani José chay hermanos kunankama vendespa karankichis kunan ama llakirikuychis vendewarqankichis chaytapis chay imatataq chanta parlan chay sonqonpi Josepata perdonañachu manachu ari chay tukuy maldades nisqa chayta perdonaspaña chayrayku sapa kuti parlan chay sonqonpi imapis kasqanta chayrayku kay tutapi ñawrinchis Génesis 15 imataq pasasqa chay papasun wañukusqa chanta p'ampayuspa chay Canaán nisqa llaqtapi chanta kutimuytawan Egipto llaqtaman chay ñanpi chay hermanosnin Josepata imatataq piensasanku hermano José nisqata chay wawas wañun manaña atinchu chayrayku parlaspa chay Josemanta obedecespa kanqa chay parlayninta chayrayku José noqanchis wañusunchis imaynatachus noqanchis tratarqanchis chayta paykuna piensanku entendey atinchis hermanos chayrayku kutispa Egiptoman chayrayku kay papasuyku niraj wañusqajtin nisqata José perdonawayku chay tukuy sajra kawsaypi kawsacherqayki nispa chayrayku huchanchis chayta uyarispa chanta chay hermanospata José imatataq ruwasqa waqasqa imaraykutaq waqarqa imaraykutaq waqarqa imaraykuchus José askha kutita rikuchisqa willasqa ima chay son mana noqaypata kanchu venganza kan runaypaqpis noqa munani qankunata wawasniykichista ima sobrinosta ima noqawan kawsanaykichista sumaqpi kawsanaykichista munani chanta hermanosninri mana munarqankuchu sonqonta hap'iyta Josepata sigue piensasqankupi José vengakuwasqayku noqaykumanta pay yuyarikunqa nispa chanta Uyarispa chay sonqota hermanos. Hermanos, imaraykutaq ma munanchis hap'aqayta? Chayrayku waqasqa chayrayku Jesús Salvador noqanchispaqmi. Chayrayku qankuna yachankichischu hermanos, Jesucristo qankunapis Salvadorninchis. Jesús wawan Diospaqta mana kapunchu munaychu. Chayrayku salvaspa noqanchista paypa allinchista yachanchis. Pero mana chay parlanallachu palabrita. Jesús hamun kay kawsayninchis chanta rikuchispa sunqunchista. Imaraytataq munakuwanchis noqanchis salvawarqanchis noqanchista imaynatataq chay José hina Jesuspis noqa munakuyki noqa salvasqayki ajnata nispa pay nisqa. Chay Isaías 53 niqpi nin. Chay 53 nin wicharenqa. Chay uj sapi hina chay ch'aki kaspa mana kasqachu chay sumaq kasqan chanta rikusunchis imaynachus sumaq kasqan imaynatachá munasqanchisman hina. Kinsapi nin despreciasqa kasqanchis hina tukuy chay runaspa chanta llakiypiwan nanaypiwan chay pakaykusqanki chay uyaykita menospreciasqa kasqanki mana noqayku kaypi explicasan chay Jesucristo nisqa willasan Jesucristo hamunqa kay mundoman. Chanta kay palabra hina Isaías 53 wañunqa. Chanta hap'aqananchis tiyan kay tukuy noqanchis huchanchikniqta parlan. Phisqata ñawiriyatinchikchu khuska 1, 2, 3. Pay p'akisqa pay k'irisqa hina kasqan noqanchis niqta tukuy huchanchis niqta pay Jesucristo hap'iqasqa tukuy sacrificio pitaq chayta hap'iqanan karqa noqanchis. Jesucristo mana Salvadorllachu, mana Mesiasllachu, mana pay hamusqa hap'iqasqa crucificasqa kasqa tukuy machakatasqa kasqa tukuy chay sunqunta mana hap'iqay munaspa uj kutitawan ñawirisunchis uj kutitawan khuska 1, 2, 3. Tukuy noqanchis ladunyapusqanchis uj oveja hina ujpis t'aqakusqanchis chay ñanninmanta chanta Jehová paypi qhatirikuspa huchasta tukuy noqanchispata. Amén, hermanos. Achay chay sunqun Jesucristo noqa wañusaq huchankuna chayrayku pay hamuytawan noqanchispata Jesucristo hamun sut'inmanta chanta perdonaña tukuy huchanchista chay tukuy ruwasqanchistapis perdonawanchisña. Amén, hermanos. ¿Creenkichischu kayta, hermanos? Achayta creenanchis tiyan. Chay hermanos de José patari Moisés uyarispa chay sunqunta José manaña creespa rechazaspa laduyachispa kunan diyapis kikillanta askha runas yachanchispis Jesucristo Salvadorninchis pay wañun huchanchisnaqta pay crucificasqa ima pay huchanchisnaqta perdonan wiñay wiñaypaq. Chayrayku askha runas hap'iqaspa chay hermano José chay José perdón noqanchis chay sunquta hap'iqaspa chay Josewan sumaqchu kawsanqa. Allin llakiypi chay Josepata hermanosnin hina khuskapis purispa uyarispapis chay sunqunta Josepata pero mana creenkuchu. Askha runas kunan diapis kikillanta Jesucristo wañunñapis, pero huchay tiyapuwan. Jesucristo mana shina perdonawanchik huchayta. Askhas ajinata rechazaspa kanku. Mana waqallarqachu José uyarispa hermanosnin imatachus nisqankuta. Kikillantataq Jesucristo wañun noqanchis naqta. Chayrayku nin hermanos, hermanas, noqa wañuni huchasniykichis naqta. Pichaniña, llimphuchaniña, wiñay wiñaypaq. Chanta uyarimunani chay runaspata, gracias Señor, qan pichawanki noqata hucha qannaqta noqa kani llimphu. Jesús allin kusisqa kanqa. Chayrayku kay kawsayninchispi compañaspa Jesús sigue rikanqapuni bendecisqa. Chanta askha runas aceptanchu manachu rechazan chay sonqota, chay sonqonta Jesuspata. Ah, mana sina Jesucristo wañunchis, sí, huchallaqpuni kani huchasapas. Chanta askha runas, chanta paykuna, paykuna munasqankuman hina munanku Jesús qhawaspa kay runasta. Jesuspas waqarikun cielopi kaspa. Jesús imaninta waqan José hina. Chay llanthun kay tutapi hap'inanchis tiyan. Ah, José, pay munan wayta noqanchisman tukuymanta pay chay Egiptopi kawsaymunan chay palaciopi hap'irqaymunan noqanchista, pero wakinkuna mana pay ah noqanchis imaraytataq mal tratarqanchis, ah wañuchiwasunchis hina noqanchis vengakuwasunchis hina nispa. Ah noqanchis huchata ruwaspa chaynaqtachu hina castigawasunchis nispa askha runas. ¿Entiende atinkichis hermanos? Kay tutapi tukuy ama kaychischu kay hermanos ni Josepata hina. Chay Señor Jesucristo perdonaspa pichanña tukuy huchanchismanta chay imastachus ruwarqanchis chaytapi. Chayta bendecispa kay kawsayniypi chayrayku Jesús kuska noqanchiswan kaspa guiawasunchis bendeciwasunchis. Uj versículotawan ñawirisunchis San Mateo nisqapi. San Mateo, San Mateo San Mateo 16. San Mateo nisqa 16 mask'arisunchis, mask'arikuytawan yanapanakuychis. San Mateo 16. 13 pacha ñawirisa. Hamuspa Jesús chay Cesarea nisqa llaqtamanta chay Felipe nisqaman tapurisqa discipulosninta nispa, pitaq nin chay runas wawan kasqanta chay paykuna nisqanku wajkuna ninku Juan el Bautista, wakinkuna ninku Elías, wakinkuna ninku Jeremías, wakinkuna ninku profetas hina. Qankunari ima ninkichis pay kasqan noqa kasqayta? Paykuna nisqanku Simón Pedro nisqa qan kanki Cristo chay wawan Dios Tataqta. Chayrayku chanta kutichispa Jesús, bienaventurado kanki Simón wawan Jonaspata, imaraykuchus mana chay aycha cuerpoykiman hinachu kutichiswanki, sino pitaq nin chay Dios Papasoy cielospi kashanqachi. Chanta noqapis niyki mana qan kanki Pedro. Chay roca patapi edificaspa kasaq iglesiayta. Chay punkuspis chay Hadesmanta mana asallichik paykuna paypa contranpi ajina qelqasqa kashan. Jesús niraj wañusajtin pitaq qan kaypi nin ajina kasqanta. Pero qankuna imaninkutaq imanaykichis? Ah, noqa kani Pedro, imatataq pay kutichisqa? Ah, qan kanki wawan Dios Tataqta. Ah, qampata mana parlasanchu aycha cuerpoykipi, sino Dios Tata qosunki chay sonqota. Ajinata nispa kutichisqa Pedrota. Chanta Pedro, ah, Pedro iminata ah, kusisqa kasarqa. Chantan Jesús nisqa Pedrota, ima nisqata chay ñawrisus tukuy q'altun 18ta tukuychu rich'arisqa kasankichis tumpitata aguantarikuychis hermanos kay 18niyuqpi ñawrisunchis. Noqa niyki qan Pedro kanki, pero kay rumi patapi edificasqa kanki iglesia nisqapi chay imallapis kajtin mana qampaj contraykipi sayariy atinqachu. Jesús parlasqa uj palabrata allin sumajta qampa qampi edificasaj iglesiata. Pedro tiyapun significado niyta munan roca, chay roca ima niytataq munan? Chay roca patapi Jesús edificakuspa kanqa iglesianta. Amén, hermanos. Mana urmanqachu. Chay iglesia ni hayk'aj urmanqachu. Chay iglesia ni hayk'aj fracasanqachu. Chayrayku kaypi imanenta kay punkusnin chay Hades nisqamanta mana contranpi kanqachu. Kaypi punku chay Hades nisqamanta. Chay potestad Satanás pata chay laqha kasqanta mana iglesia contranpi sayaranqachu. Chayrayku iglesia allin importante. Chayta noqapis ni hayk'aj deseos, vicios, wakin pata tiyapsunchis vicios, pensamientos, mana chay verdad kaypi nin, kay punku prevalecespa kanqa nin. Iglesia ni hayk'aj urmanqachu. Ni hayk'aj iglesia urmanqachu, nitaq fracasanqachu, hermanos. Kay cielo, kay iglesia ni hayk'aj fracasanqachu. Ima niytataq munan? Mana atipay atinchischu iglesiata. Imaraykuchus sajra kawsaywan mana atipay atinmanchu. Chay llaves hina kasqa cielomanta, hanaq pachamanta. Chay tukuy chay watasqa chay jallp'a patapi watasqa kanqa, imacha watasqa hanaq pachapi kay jallp'a patapipis imataq chay llave? Llavewan kicharin tukuy imata charir, chay llavewan wisq'an chay manaña atikunchu. Chayta qosqa, hermanos, kay iglesia aswan importante. Pero kunan diapi sajra engañaspa kan, imaynatataq engañan? Sonqonchispi, kay kawsayninchispi menospreciaspa kan. Mana iglesiawan desean kawsayta chay noqapis atini mañakuyta predicayta. Mana iglesiawan khuska kaspa mana allinchu. Pero kaypi nin Jesús maypitaq edificanqa iglesianta? Roca patapi. Kaypi ni hayk'aj fracasanqachu chay iglesia. Kaypi segunda de Tesalonicenses nisqapi ñawrisunchis. Tesalonicenses nisqapi según iskay Tesalonicenses nisqapi t'aqaynin iskaypi ñawrisaq hermanos. Chikllay. Chay hamunanpaj Jesucristo kutimunanpaj chay usachakunanchispaj noqanchis rogarikuyku hermanos chay noqanchis usachakunanchispaj Señor Jesucristo chay hamuyninpi qayllapiña kasan nin. Kaypipis willasallanta noqanchis tarinakunanchispaj paywan hermanos salvo chay chay munakuyninta Señor Jesucristo hap'iqaspa. Chay wañuyninajta Señor Jesucristo chay fenejta jap'eqanchis ichari chay salvos chay llimphu kanchis justos kanchis mana kapuwanchis ni mayna juchas chay gracianta Dios tatajta apaspa chay vida de creencia nisqata noqanchis tiyapuwanchis esperanza chay tarinakunanchispajpiwan Jesucristowan. Manachu kapusunchis chay esperanza cristianos hermanos salvos kay mundopi mana aswan miserable kay kawsay ni hayk'aj hamunqachu Señor Jesucristo acharayku disfrutaspa tukuy ima kawsay munanku chayrayku kay Bibliapi nin kay salvos hermanos mana creenkuchu Jesucristo hamunanta chay achay salvoqa allin miserable imaraykutaq sirvispa evangeliota imaraykus kawsaspa ajinamanta kay evangeliopi pero tiyapuwanchis me parece hamunqaña sino Señor Jesucristo aqan uyarinki chamusan Jesucristo chamusanqaña chay kaypi parlan ichari chijllaynin iskaypi ama llakikuychischu ni nimamantapis ni espíritu ni palabra ni carta nisqamanta kay chay Señor qayllamu qayllapiña kasan van uyarispa rikusanki kayta ama manchikuychischu ama kuyuchischu kay sonqonchis Dios tata chayta yachaspa chayta chaypi chaypi nin ni pipis engañananchista imaraykuchus mana hamunqachu apostasiaraj hamunqa ñawpajmanta chanta manifiestakunqa chay uj runa juchayoj chay chay pierdecionman pusan niraj chamuna chamusajtin Señorninchis apostasiaraj chamunqa chay apostasia nisqa ari chay apostasia palabra imaniytataq munan hermanos kanchis hermanos hermanas familia familia ukhupi traicionakun ima tiyan ichari chay ladopi ajinata chay palabrata utilizan ichari chay apostasia nisqa chay apostasia imaniytataq munan kaypipis chayamuspa uj hermano ukhupi hermano salvos kaspa imataq astawan munakun pay kikinta noqa kikinta cuerpoyta kawsan Jesucristo wañunñapis noqanchisnajta pero imaynatataq kawsankichis noqanchis riqsispa chay munakuyninta Señorpata astawan munakunchis noqanchis kikinta chayrayku noqanchis kawsanchis noqanchis kikinpaq chayrayku chanta chamuspa kanqa imataq chamunqa chay uj runa juchamanta imaynataq chay runa juchamanta pay nenqa noqa Dios tata kani chayrayku runasri adoranqanku payta kay phisqapi nin rich'arikuychis noqa qankunawan kaspa nerqani kayta noqa imataq tiempoña mas phiñakupaj ña ñawirisunchis chay qanchis chijllakuy qanchis uj iskay kinsa chay ruwasqaña kasqa ministerio iniquidad nisqamanta pitaq kay tiempopi atinman sayachiyta pay qhechusqaña nin niraj Jesucristo chamusajtin kaykuna pasanqa chari primeritopi apostasia nisqa chaymantari astawan munakusunchis kay deseos ninchista chanta saqespa Dios tatata ladunyachispa chanta Satanás imaynatataq parlan chay runa juchamanta pay jatarichin chayrayku sabiduríawan jina chanta dirigen kay mundota chanta adoranaykita munan kay Diosta chaypitaq sucedespa chay ratopi chay ratopi pay dirigiyta munan chay runa juchamanta chanta apaspa deseoman jina tukuy sufrinankupaj. Kay kay acción nisqa nin chayta kaypi nin chay kan kasanña nin chay ministerio iniquidad nisqamanta chay chayrayku chay potestad chay saqra Satanás engañaspa runasta tiyachin pay kikinpaj askha maldades tiyan ichari contranpi Diostatajta kaypiri imataq kan kay mayk'ajkamataq payta kiranqa ujta sayachin chay kallpa iniquidad nisqamanta pitaq chaypi sayachin hermanos chay iglesia parlanchis ajinata ichari hermanos San Mateo 16pi Jesús edificanqa iglesianta ni jayk'aj fracasanqachu chay roca patapi chayrayku chay punku Hadesmantapis chay mana kan mana atinqachu atipayta chayrayku kaypi pitaq kawsan chay acción iniquidad nisqata pitaq churasan ruwas iglesia parlasan ¿entiende atinkichis hermanas? Iglesiapi chayta iglesia sayachisan mayk'ajkama nin chayta iglesia sayachisan mayk'ajkama chay chawpi kay mundo ukhu kay iglesiata apakapunqa imanaytataq munan chay iglesia apakapunqa chay tarinakunña cielopi chay chawpi manta noqanchismanta chay ratupi chay iniquidad nisqa chamuspa kanqa tukuyman kunan diapis askha costukimas kasan hermanos kay iglesia nejta iglesia sayachisan hermanos chayrayku iglesia khuska iglesia jark'aspa kasan chay kawsayninchista pero askhas wakinkuna llakikuypi mana yachaspa mana sumaq yachankuchu sunqunta Diostatajta chay karunchasqa kasan Diostatamanta mana acompañatinchu khuska imaraykutaq aswan peor murmuraspa chay iglesia contranpi siervos contranpi hermanos contranpi chayrayku mana riqsiy palabranta chiqanmanta kay iglesia cuidawanchis noqanchista hermanos chay iglesia nejta chay deseos ninchispis kan pa chay guiaspa palabrawan kay kama noqanchis kay kama ñawirinchis kunan orasunchis orakusunchis Dios tatay kay tuta uyarispa José paypi runaspapis karqa tukuy huchasta chay hermanosninpata pero kay hermanosnin hermanosninpata sunqunku jinataq karqa paykuna yuyarikusqanku papasunchis wañun José noqanchista castigawasunchis vengakunqa noqanchis nejta chanta pay perdonawayku nispa chanta José waqasqa hermanosniy imaraykutaq mana qankuna aceptaychis noqa perdonaykichisña tukuy ruwawasqaykichista manaña noqa uyarinichu noqa munani sirviyta qankunata tukuy imatapis alimentay munani qankunata chanta noqa noqawan kawsaspa kikillantataq askha runas kunan diapi congregaspa iglesiaman creespa Diostapi yachanchis Jesucristo wañusqanta cruzpi wañusqanta perdonawanchisña chay cruzpi wañuspa tukuy huchanchismanta ya kunan salvosña kanchis limpios chayqa wiñay wiñaypaq chaypi kaspa khuska Jesucristowan Diostatawan kawsay atinchis wiñay wiñaypaq kusikuywan runas nira José hina menospreciaspa wich'uspa Jesucristo sunqunta pero sigue perdonawayku huchaykumanta perdonawayku chayrayku noqayku noqayku ruwasqayku chay hermanos Josepata hina noqayku kay tuta tukuy runas kay uyarispa kay Kay hap'iqaspa munakuyninta Señor Jesucristota wañusqanta huchay huchanchisnejta agradeceyku. Kay iglesiapi hermanos khuska mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén.